Tragwyddol Dduw, disgyn arnom ni. Ysbryd y Tragwyddol Dduw, disgyn arnom ni, plyg ni, trin ni, golch ni, cod ni. Ysbryd y Tragwyddol Dduw, disgyn arnom ni. Peth rhyfedd yw cyfieithu. Dyma'r geiriau yn y gwreiddiol Saesneg. Spirit of the living God, fall afresh on me. Break me, melt me, mould me, fill me. Spirit of the living God, fall afresh on me. Spirit of the living God, fall afresh on me. A sylwch, break me. Llawer gwell gen i y cyfeithiad Cymraeg. Mae'r deheuad ar ei ddiw fy nhorri yn anodd i mi dderbyn. Ni allaf dychmygu Duw yn torri rhywun ar fwriad. Mi o'n fod Duw yn adfer yr hyn a dorwyd. Mi o'n fod Duw yn defnyddio yr hyn a dorwyd yn gyfryngau bendith. Ond Duw yn torri rhywun? Dwi'n cael hynny'n anodd credu. Cafodd Iesu i dorri, torrwyd ef ar y groes. Gan sefyll wrth droed y groes, gwelwn nad oes dim yn ysbrydol, dim yn ogoneddus am corff person yn cael ei dorri a'i falu. Does neb yn dymuno cael ei dorri. Ond mae cael ein torri yn brofiad real iawn i bobl, ac mae nifer ohonom yn gwybod yn iawn am gael ein torri. Gwelsom hefyd iachad, tyfiant, bendith yn dod un profiad oherwydd y torri hwnnw. Daw bendith weithiau yn sgil cael ein torri, ond melltith bob amser yw cael ein torri. Nid diben, ond cyfrwng yw profiad o gael ein torri. Cafodd Iesu i dorri ar y groes nid mwyn cael ei dorri, bu farw nid mwyn marw. Torrwyd y bara, do, mwyn ei rhannu, ac o'i rannu dawn gyfrwng bendith, hedd a chysur. Bu Iesu farw mwyn byw, mwyn i ni ddeall beth yw byw go iawn yn llawn, ac i osod cyfrinach byw bywyd go iawn yng nghledr ein llaw. Pan fwy'n teimlo ôl dy law ar greithiau mywyd i, fe dardd y gan o dan fy mron, rwy'n dy garu, Llŷr.